wanama singsa kokoma khapani da khotai bukuchong norne buskango ang Ojit Deborma ikmungia kami PSC sakhamnok o kokoma belai kutung kokoma belai kirma singsa kokoma sabo khlaikya bahai ki ungkha nikmo manya ko khanane mangple na singi tongde tubunai norne buskango thaishu gwa thai tuikorma Sriram Khora Edisi village tuibaglai kami thangmani bolong bisingo Kurui sak nukhungni hik Bishomohon Debormani bihik thabolong chogui tongma jorabo asomsa hukdigini silai khorang phaibani kokuma bosago nangjak guli silai bai sabo koka saimiya khanane mangklina singi tongdi norne buskango update tubunai jibi sakhamnago tabuk lagma bai chobat laijak abo blaine wana masin chakhaboni takotai bukuchong yakhaiba kursatai obo tongo kwbangma jorabono sekal matai hnui o adonik jugo digital ni jorabo phano bisarunglaifu nini kamio panchayati asuglaifu nini bolaifu toglaifu obo haida ngui tongkha obo haida goti tongkha kukubuno obo haidintai monak ni lama thang sogoni saja obo khana obo belenu kirma sinja khabani jakada buchong jong tabuno jibi sakhamnago refer khalai rohoka orne mangpli na rekha khane mangpli manjubi tonde belaino kutung kokoma tabuk proseson ni bukhakti yakheba munglia kami PS habanok ni bukhakti hangi tonde investigation kalna babai bobo haipati ni padika orne buskango khanani khum jorabo o mong kutung mangpli ni goi phena khumka